Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak kasadonyo, dalam video ko kita akan baraja membacakan sarato makna dari pepatah Minang yang ditulis de mama kita almarhum Idrus Hakimi Datuk Raja Pangulu. Mari kita cibo dengarkan dusanak kasadonyo. Anak nalayan membawa cangkue menanam ubi di tanah dare. Baban sakoyan dapat dipikue budi sakete taraso bare. Dan mananya yaitu babanan bare dapat kita pikue, tetapi kalau budi nan sakete taraso bare. Anak ikan dimakan ikan, gadang ditabe anak tanggiri. Ameh bukan, perak pun bukan, budi sakete rangaragui. Maknanya hubungan arek sesama manusia bukan karena ameh ataupun perak, tetapi labiah diike dek budi nang elo. Anjalai tumbuh di munggu, sugi-sugi di rumpun padi. Supaya pandai rajin baguru, supaya tinggi naikkan budi. Maknanya pengetahuan hanya dapat dengan baguru. Kemuliaan hanya didapat dengan budi nan tinggi. Alu tataruang patah tigo, samui tapija indak mati. Maknanya sifat seseorang yang tegas bertindak atas kebenaran dengan penuh bijaksana. Tak randam-randam indak basah, tak rapang-rapang indak ajoy. Suatu persoalan yang indak didudukkan dan pelaksananya tak lalaikan. Anyuik labu dek manyawa, ilang kabau dek kubalo. Karena mau temukan suatu urusan nanda pantiang atau kurang pantiang, hingga nan lebih pantiang tertinggalkan. Angga geliang amuah unjuk nan indak babarikan. Sifat seseorang nan indak suku batari tarang dan indak suku ketegasan dalam sesuatu. Alwe samo diturui, limbago samo dituang. Seseorang menaati peraturan bersama-sama dan dipatuhi secara bersama-sama. Alat baulah coba patuhi makanan menang siku-siku. Katunan bana ndak baturui, inggaran batin nan baliku. Seseorang yang tidak mau dibawa ke jalanan benar, menandakan mentalnya lah rusak. Alang tukang binaso kayu, alang cadiak binaso adai, alang arih binaso tubuah. Alai baulah coba patuh makanan benang siku-siku. Kartu nambana ndak baturui, inggaran batin nambaliku. Seperti cerita yang dia tadi, indak amuah diajak ke jalanan benar. Mungkin mentalnya benar lah rusak. Itulah sapuluh kata pepatah nalah ditulis de almarhum mama kita Idrus Hakimi Datuk Raja Pangulu. Semoga ada manfaatnya bagi kita bersama sebagai anak kemenakan Minangkabau. Demikianlah dosanak untuk video kali ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.